vuvale, ka rawa ni nomu edoa mai na va na mahogany bedroom furniture hamper. Ena veisautaka vakadua na irairai ni nomu rumu mai vale. Ni tiko na kena isau rauta ni 4000 na dola. Cava o via gole tani kina ni sa tu kece ga vei Courts? Siko yani nikua. Courts, quality brands, great choice. Why go anywhere else? Vinaka turaga kei na marama, sa na vakabula tu yani vei kemuni kece na draiva ni lori o ni sema tiko mai ena yakavi nikua, na draiva ni minibus, na draiva ni taxi, na draiva ni basi, lori cava ga o vakacicivaka tiko na noda veigaunisala ena yakavi nikua. Sa kidavaki iko na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka na New World, New World, New World. Na veitokoni vinaka na Total Energy Service Station. Official energy partner of the Fijian Drua. Let's get behind the clouds and be together. Let's roll and roll and stumble down the stair. Let's get behind the moon and love each other. Let's take a trip to Venus and back to Mars. Fantasy, take a trip with me. La la, la la, la la. Fantasy, take a trip with me. La la, la la, la la la. Let's hug and kiss and love, and let's be happy. Let's show the world that you and I need be alone. Let's show the world out there the moon our freedom. Let's show the stars that you and I belong. Fantasy, take a trip with me. La la, la la, la la. Fantasy, take a trip with me. La la, la la, la la la. Bula vinaka Asenaca Grace. Bula vinaka Sevu Ronodro. Bula vinaka Semi Turaga. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Rupa Rosie kei Maria Rogoni Mohammed Firoz. Simone Banuve. Ni bula, ni bula vinaka. Let's greet the rising sun with smiling kisses. Bula vinaka Lewa Vesi. We'll run and jump and make it all day long. And where the clouds this evening sun is setting, we'll greet the coming night with a song. Yeah, fantasy, take a trip with me. La la, la la, la la. Fantasy. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka na video qo. Kena levu ga ni nomu share-taka na kena vinaka. Share-taka yani vei ira na nomu friends. Era dau rogorogoca tu ga na Viti FM Facebook Live. Se bera vakadua ni sa ra bau sarasara kina, share-taka vua na video qo. Fantasy, take a trip with me. La la, la la, la la la. Vinaka, sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko. Bula vinaka Maria Rogoni Mohammed Firoz. Bula vinaka, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tu ga mai kina vei keitou na sema tiko yani qo e Nuitaka Place, Navua, o Alia, Rosie Ali, qo ga o Firoz e Taveuni. Bula vinaka Simone Banuve, bula vinaka Nadera, Filo, Sireli kei Pau, El Ciri, bula vinaka, Leo Vesi, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, Vika, Anjula kei Wasa, vata la kina vei Tupeni Ravoka, ni bula vinaka turaga tai, Keci Tako, bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi ena yakavi nikua, ena keitou sema tiko yani qo ena 28 Kavita Place mai Marou. Bula vinaka Sere Delai Tabua, drau bula vinaka Ova, Lu Tinai Senimili, bula re Mike, Baraki e Wairiki Taveuni ga qo, o Madam Ola, o Pini, o Mami Lu, o Bulu Yava tiko vei Tubui Senimeli, Laolao Lesu, Laolao Lesu Viro, ina yatu Malolo, Malolo Sare. Junior Vosorogoci, na sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vei iratou na Chief Kuka, R Rigatia mai Lautoka, bula vinaka tale ga Ade Vakare Sakumeni. Me qai nanumi tiko mada mai na sere qori o Atelini, o Jojo Odi, o Noke kei Peci na Solo, mai Dreketi, mai Macuata. Bula vinaka Luvu Ravunibola, bula vinaka qo ga ena Dera, me qai nanumi mada mai o Angie, o Buna, o Nia, o Save, kei Luisa Dikoila. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena loma ni noda veivale ni kuro kece sara. Vinaka vakalevu na vakabauta ivakayakavi vei kemuni na marama tina. Sa voleka na 5, sa yavavala tiko na ivale ni kuro, ra sa veivuke tale tiko ga na gone vei na vakabauta ivakayakavi, dina ga ni sereki tiko na vuli ena gauna oqo. Ni sa bula vinaka tale ga na sa suka tiko na cakacaka. O ni sa toso tiko ki na bus stand, sa toso tiko ki na minivan stand, na vodo taxi lesu ki vale, se na nomu motoka ga vakaitaukei mai vale. O sa vakanuinui vinaka ena nomu igolegole lesu ki vale ni sa mai suka na cakacaka ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika5 ni siga ni vula o Sepiteba. Vakanuinui vinaka ena iqaiqai lesu ki vale. Na italanoa me baleti Lomaigaloa, lagata tiko vei keda o Kuki ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Life is fun with Twisties. Twisties. 'Cause every Twistie is different, yeah. Different, yeah. Life is fun with Twisties. Great taste in every bite. So much fun being with your friends. With Twisties, everybody wants to share. Twisties. Life is fun, life is fun. Life is fun with Twisties. Excellium New Formula mai vei Total Energies. E vutuniyau kina na additives ka vukea na kena savasava, qai maroroi vinaka na idini ni lori ka bula balavu tale ga. Total Excellium New Formula. E veivuke sara ena kena vakayagataki vakalailai na waiwai. Excellium New Formula. Vakatawaiwai sara vei Total Energies nikua. Choose Excellium. Choose quality. O sa tu vakarau mo na vakacegu ni sa oti mai na cakacaka? E FNPF, keitou na vukei iko mo na vakarautaki vinaka ni o sa cegu mai na cakacaka. Ena neitou tuvana vakamatau na ka me na ganiti iko. Kevaka o na via tauri peniseni, se ko na digitaka e dua tani tale na kena mataqali, keitou rawa ni veivuke kina. Me na yaga na buno ni yadremu. Veitaratara mai ena information@fnpf.com.fj, se qirita na 5857, se 3307811. FNPF, securing your future. Totoka na kena eka vou mai na Takasland, na veimataqali flavors, me vaka na banana, blue bubble gum, kei na grape, qai maleka na kena ka vou na Moon Mist Ice Cream. Takas Moon Mist Ice Cream, ivakaloma vinaka ka ratou na taleitaka na gone i vale. Tolo, mo tovolea sara nikua. Takas Moon Mist Ice Cream, mo tovolea sara nikua. Go on, treat yourself to Takas Moon Mist Ice Cream. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Seichep Macanalagi. Bula vinaka qo ga i Vavau mai Toga. Vakanuinui vinaka tiko yani Selesitino Rainima. Bula vinaka Tai, Atama Morgan Rainima. Bula vinaka Mike, Susana Konasau. Ni bula vinaka Mati Mataiciwa, bula tau qo ga vei Jack and Jane Hair Salon ena Nina Street e Suva. Bula vinaka Ite, o Ili, o Ana, Neomai, o Jane kei Maria. Nathanieli Vosa, Vosa Rogoci. Dou bula vinaka mai na Lotus Foreign Exchange mai Korovou, mai Tailevu. Lensi Lala, Lala Gavesi, bula vinaka, bula vinaka ta, uro ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na vakauru tu mai Lensi Lala Gavesi. Latileta Didau Radrodro, qo ga i Orchid, me qai nanumi tiko mai kina o rau na noqu nei, nodrau na caka tiko nodrau 70 ni mata'a. Vinaka vakalevu sara Dylan Low, bula vinaka Mike, Lu Tinai Senimili, ni mai dua saka na bilo, vei iratou na marama qasenivuli e Wairiki mai Taveuni. Eitou dou ania. Bula vinaka Malakai Rado, bula vinaka, bula vinaka Tau, Lois, Dualase Turaga Balavu. Baka bula tu ga yani qo i Bukuya. Me qai nanumi tu mai na sere qori, vakarautaki tiko qori o Mister and Missus Turaga Balavu. Bula vinaka Lanieta Tuvakasiga, ni bula vinaka kere sere tiko yani, Adi Vakadre Sakumeni. Me qai nanumi mada mai o Di, o Mili, o Peci, o Maxo, kei Big Bill, na Solo, Dreketi, mai Bua. Bula vinaka ma Anare M Vute, Mati Mataiciwa, sa donu sa na qai soli tiko yani na memudou loli. Bula vinaka Siteri Marama, sema tiko yani qo i American Samoa. Latileta Didau Radrodro Talei Vunivalu family, Korovisilou mai Serua, and all the Radrodro family, vakabibi ga vei noqu tata, Semiti Lauve, ena Vakawau mai Taveuni. Turaga kei na marama, kevaka o warai ni wilika yani na yacamu ena yakavi nikua, vosa tiko sara. Sere qo eda sa vakaivotavota kece kina. Sa na cava tale ga kina na veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Namaka tale ni mataka mai na veimama na 4 kei na 5.